Oh, towing. towing bus itu cuma butuh penumpang satu perangkatan bawah betul kabeh.
Iya lain pan ronde pertama teh iya lain. Langsung. Tapi eta aya di dinya tah. Aya eta nu keur naik. Heeh. Dihanap atuh dahana dihanap yuk. Memeh nanjak yuk. Heeh. Iya, belah kanan. Iya. Dia apa, Ben? Oh, ngasih dia. Orang bari ngomekeun rem. Iya. Nyengsol. Kurang mak kepantes sering bikin rem. Sarapan lah ini sejarah ro si handapna deui. Kuat yang ngapor up. Kamu kemana aja, hei, kok nggak ulin-ulin? Pakol gayung ya? Modus, tingginya tadi modus tuh. Sambil kepak melak cabai tadi itu ulin. Ini dijadi di masnya. Masih gerem ya Pak. Dekat. Yang dekat tangkah. Gerem. Banyak semut merah. Semut merah. Balik ke diriku apa sama? Kan itu nyelap beren jero kan belah di. Jero. Nyelap. Hal itu. Gimana sama itu? Kan dia dadetkeun ai padan mah. Ya. Iya, rendang mah. Iya, Ham. 50. Nah, itu 20 acan ya? Murah di mah. 17 ribuan banyak.